shawa jinghpan yawng hte grai taw u ga, ngu na tsun re. Ya dai ni, anhte tsawra ai shadang sha, Karai Kasang Nawng Awng hte sharin sha Ja Awng Gen hpe e, Karai Kasang Wa a man e, nawku hpung a man e, mungkan mung bai, asuya magam ni a tawng tara hte mung, anhte kang ai hte ga shaka la ai, Hkristu a myit gaw de lam hpe jawm galaw sa wa na, hkap wa na hte mai saga ai majaw, ndai nnan hpoi galaw sa wa na matu, hpung shawa jinghpan yawng kaw na, dai ni hkungran dawng, hkungran na yan hpe anhte san ai galaw sa wa ai, nnan poi ni hkap wa ai shawng hta, hpung shawa ni hpe yawng hkang san lu re. Ndai hkungran poi hte seng nna, mayu maga de, dama maga de, hpung shawa maga ni hku nna, hkum pat da shara naw nga kun? Shing n rai, hkungran hku de ya lam yawng hpyen jang hte maren, anhte yawng kabu mi hkrum saga ai law, ngu ai lam hpe tsang yu ga hku re, wa ni hku na lam hpe tsun ya mi. Mayu maga, dama maga, hpung shawa maga, galai dum ai tsun ai, ndai nnan poi hte seng nna, hkum da shara naw nga kun? Hkum da shara kaba n nga sai hku re. N nga sai, grai shachyut kaba sai, ya ten hta, anhte tara shang ai Karai Kasang a man e, nawku hpung a man e, mungdan hpang ai asuya hkawhkam nga ai hte maren, anhte hkungran ai lam hpe e, ga shaka la lam hpe galaw sa wa na matu, mayu kanu wa mayu du ni kaw na, shi a bai ga hpe tsun ya na matu tsaw shaga law. Shawng na, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni na zawn nhtoi kaja hta, anhte a kasha, Hpun San Ja Awng hpe, Karai Kasang a man hte mayu dama ni yawng a man hta gara sha hpyi la sai hte maren, ngwipyaw kabu gara ai Hkristan dinghku de ya na matu, kawa a malai ngai kawa toi hkru nna e, tsawra hkungga ai Karai Kasang a mayam hpung magam gun masu ni a ta hta a ngai yawng chyeju kaba sai. Ya ten hta, anhte mayu du ni kaw na, hkungran ya na matu, nawku hpung, magam gun hkawhkam, yawng hte hpe ap ya sai hte maren na, ndai hkying ten hta, hkungran ya na hpe, anhte hkawm wa na matu, la nan, num nan, dut nan, san na lam, anhte tawn na re. Ya nang, la nang wa, Sut Nawng Awng gaw, num nan rai nga ai, sharin sha Ja Awng hpe dai ni Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha ni yawng a man e mung, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, tara shang ai hkungran hku nna, hkungran la na matu myit dik sani? Myit dik sai, num nang hpe hkai san na re. Ya nang num nan jan, shi Ja Awng gaw, la nan rai nga ai Sut Nawng Awng hpe dai ni, Karai Kasang a man e mung, ndai shawa masha yawng a man e mung, Karai Kasang hte, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, tara shang ai hku nna, hkungran la na matu, myit dik sani? Myit dik sai. Nna, ya ten hta, anhte matut nna hkungran ai lam hpe, bai hpang ngai ngai galaw sa wa na matu, dai ni a hpung dai ten, okay. Dai ni na ngwipyaw ai kabu gara chyeju nhtoi shi hta e, anhte a kasha rai nga ai, shadang sha Maran Sut Nawng Awng hte e, sharin sha Hpun San Ja Awng ngu a ngwipyaw Hkristan dinghku gaw de ai, hkungran ga shaka kamat nga ai, nawku daw jau hkungga hpe e, anhte dai hku na hpang nga na re, anhte ndai hkying ten hta shawng nnan hkungga e, anhte a tsawra hkungga ai hpung shara lashi hkan htan kaw nna shawng, ndai mang mahkra hpe Karai Kasang a de hpyi hpyi Asak a majaw, hkaw wa Karai Kasang e, na a mying nsang hpung shingkang gumrawng nga ai. Hpang sham ai kashu kasha ni hpe na pra asak hkrung lu na hkaw hkang hkum shada jaw dat ai. Dai ni mung, mungga na hte maren dinghta mungkan wa kasa ai, law hta mayat ya na, madu hku ni hpe gaw lap na lam mung, Karai Kasang shachyaw shaprat da ai, tsun chyum da ai. Dai hte maren, hpa dai ni, KCBC lawkaw hkaw kata hta sa wa nna, Karai Kasang hpe jaw jau nga ai, saga ya Saura Dinghpawng hte e, kanu na jan, hkawm ja si, hkawm hpe jaw ya ai shada masha, Marat Sut Lawng hte e, sha rai nga ai, Sa Hkungsan Lawren hte e, jan, ja htoi, yan hpe jaw ya ai shayi sha, Hkungsan Sa Awng, yan hpe e, lahkawng maga mayu da ma, rau sha myit hkrum ai lam hpang la sai. Ai shada masha hte shayi sha yan mung, ai dinghku ni na matu hkrum dawdan ai lam hpang la sai hte maren, dai ni gaw, manu dan ai hkaw hkang hpung shingkang hta, Karai Kasang a man e mung, hpung shawa a man e mung, hpung shawa a man e mung, ga shawa hkungran ai, lam ni hpe anhte hpang sa wa ai. Anhte a galaw sa na magam bungli sak ni mahkra hpe, hkye la hkrang la nu Yesu Hkristu Kasang hta akyu hpyi nga ai law. Amen. Anhte ndai hkying ten hta e, hpung shawa masha ni mahkra hte rau sha, Yesu tsawra ai ni ngu ai, mahkawn 6193 hpe, tinang sha hkam shadawn mu. Shaloi shi a garep mara langai mi shaw la nna, dai shara hta shanhte shadut ya wu ai. Shing rai, Yehowa Karai Kasang gaw dai masha wa hta na shaw la ai garep mara hte shinggyim numsha shachyaw wu ai rai nna, dai masha wa kaw woi wa ya wu ai. Shaloi dai masha wa gaw, ya masha ndai gaw nye a mara hta na mara, nye a ashan hta na ashan rai nga ai. Dai majaw shi hpe numsha ngu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi gaw lasha hta na shaw la ai rai nga ai, nga ai. Matut na e, Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 19, daw kaji 4 kaw na 6. Shi gaw, shawng nnan e hpan da ai wa gaw, lasha yan numsha hpe e hpan da mu ai rai nna, dai a majaw lasha gaw shi a kanu yan kawa hpe kau da nhtawm, madu jan hte kanawn nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na mara ai, nga nna shi tsun ai ga hpe nanhte n hti yu myit ni? Dai majaw shan gaw lahkawng rai nga ai n rai, hkum shan langai sha rai nga ma ai. Ndai hkying ten kaw na e, anhte TBC a dinghpring hpung sha kaba rai nga ai, Reverend Oya Nau Ring kaw na e, tsa mu ga hte e, ヒロ、そしてジャンさん、結婚おめでとうございます。まだ sung nan de. 全然。あれ、ヒロってまだ子供じゃなかったかなと思いながらですね、まあ、ヒロが結婚するって聞いてですね、え、もうそんな時になったのかと、もう自分がどんどんおじさんになっていく。ヒロがまだですね、ミャンマーからこの日本に来た時に、まだ本当にちっちゃくてですね、教会の礼拝堂を走り回っていたのを今でもよく覚えてるんですけども、あのヒロが結婚するんだと、本当にびっくりしました。カズもまだ結婚していないのに、ヒロが先に結婚するなんて。カズはもうちょっと涼しい時にぜひ結婚してもらいたいと思うんですね。こんな暑い夏じゃなくてですね、もうちょっと冬の涼しい時にですね、ぜひカズは結婚してほしいと思いますけれども。キリスト教の結婚式っていうのはですね、実は集まっている皆さんにも大きな責任があるんですね。結婚する2人だけではなく、そして家族だけではなく、集まっている皆さんにも、このヒロとジャオンさんが結婚する証人にならなければならない。2人はちゃんと神様の前で結婚しましたよっていうことをですね、集まっている皆さんもしっかりと自分たちはその目で見ました、そして神様の前で結婚しましたっていうことを証しする人になっていかなければならないんですね。そしてまた、集まっている皆さんは、この2人が、特に若い2人が結婚していくときに、いろいろな困難や苦しい時を乗り越えようとするときにですね、いろんなアドバイスをしてあげなければならない。にはなれない存在ですから、必ず自分のわがままや自分の思いっていうのは強くなってくる。でもそういう時にこそ、ぜひ聖書の御言葉を思い出してほしい。まず、聖書には、互いに忍び合い、責めるべきことがあっても許し合いなさい。互いに忍び合い、忍び合うっていうのは我慢するっていうことなんですね。互いに、お互いがお互いのことを我慢し合いながら、責めるべきことがあった。相手が失敗したり間違ったりしてもですね、注意するんではなくて、許し合いなさいと書いてるんですね。夫婦生活で何よりも大切なことは、許し合うということ。相手がミスしても、相手が失敗しても、2人はこれから一体となる、一つになる、聖書には書かれています。私は右手がですね、左手に向かってですね、お前の左手なんかちょっと嫌だ。いやいや、俺は右手の方が嫌いだ。そんなことはね、自分の体の中では思わないわけですね。相手を自分の体と思って、大切な一部だと思って、互いに大切にし合いなさい。聖書にはそう、その通りにしてください。イエス様にですね、任せるわけなんですね。結婚の一番大切ないろいろな部分をですね、イエス様にまず任せる。そして、しっかりと準備していたはずなのに、足らないものが出てきたんですね。みんなが楽しくお話をしながらですね、宴会を進めている時にですね、当時大切にされていたワインがもうなくなってしまったわけなんですね。普通はみんなをおもてなしするためにたくさんの用意をするはずなのに、ワインがなくなってしまった。どうしようか、2人が時に、これから力を合わせて、喜びを持って、イエス様に従って歩んでいっていただきたいと思います。お祈りいたしましょう。神様、新しいこの家庭を特別に神様が祝福してください。ヒロとジャオンさん、この結婚が神様の喜ばれるものとなります。そして人々の喜ばれるものとなって、ここに集っているすべての人々の喜びへとつながっていくことができますように導いてください。あんなに小さかったヒロがもうこんなに大きくなって結婚するということ、神様、これも不思議な神様の計画であったと思います。本当にこのヒロがこれからはしっかりと喜びを持って神様に従いつつ家庭を守っていくことができますように導いてください。そしてまたジャオンさんはどんな時にでもヒロを守り、ヒロを愛し、ヒロの力となっていくことができますように導いてください。この2人の家庭をどうぞあなたが豊かに祝福してくださることを信じ、愛するイエス・キリストの御名によってお祈りいたします。 Shatsang mungga hte e jaw kata ai, anhte TBC a hkam hku shara hkam, ya na wani hpe grai shani sai hku re. shaga la hkye hkye nga ai re, dai lam hte e, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkristu Nsam Nawku Hpung a ip ma hpung sara kaba rai nga ai, Doctor Brand Sing Mung kaw na matu na matu na, kaw na matu, sara hpe hkye hkye la sai law. Hkungran ga shaka da ai lam hpe ya ning hta, anhte ga shaka tsun ai lam hte hkawm na lam hpe e, tsun na re. La nnan wa ya ngai, Maran Sutnawng Awng gaw, ya ngai, Maran Sutnawng Awng gaw, ya ngai, Maran Sutnawng Awng gaw, ndai nye a hkra kata matut jum da nga ai. Ndai nye a hkra kata matut jum da matut jum da nga ai. Hkum San Ja Awng hpe, Hkum San Ja Awng hpe, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungran la nna, hkungran la nna, nye a madu jan majing shatai ai hte, nye a madu jan majing majing shatai ai hte, nye a hkum hte maren, nye a hkum hte maren, shi hpe, shi hpe, tsawra hkungga la nna, tsawra hkungga la nna, lanu lahku, lanu lahku, makawp maga nga na nngai. Makawp maga nga na nngai. Hkam kaja timung, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga num ni hpe n masem ai sha, kaga num ni hpe n masem ai sha, prat tup jaw lu nna, prat tup jaw lu nna, nye a hkungran num majing, nye a hkungran num majing, shatai sa na ni ai. Shatai sa na ni ai. Ya, num nang jan hpe, Karai Kasang e ga shaka, ya ngai Hkum San Ja Awng gaw, ndai nye a hkra kata matut jum da nga ai, Maran Sutnawng Awng hpe, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungran la nna, nye a madu wa majing shatai ai hte, nye a hkum hte maren, shi hpe tsawra nna, hkungga lara ai hte, madat mara nga na nngai. Hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, kaga la ni hpe n masem ai sha, prat tup jaw lu nna, nye a hkungran la majing shatai sa na ni ai. Ga shaka jaw ya nu ai hpang e, hpung shawa ni Karai Kasang a man e ya, la nnan hku na, ndai tsawra masat ga shaka masat ai hpe Karai Kasang a man e, hpung shawa man e, masat masa hte rai na, masat hku na ma ma nga ai kun? Dai jang e, ya, ndai hkungran la jawp hpe, tsawra masat ap ya hpe rai na re, kanu na me, kanu na i. Ndai la jawp gaw, Karai Kasang a man e ga shaka la da sai, n-ga ga hte maren, galoi mung, tsawra masat hte, ndai shingwang ai, din ai, matut da ai hte maren, Karai Kasang kaw na masut sumri tsawra, ga shaka la ai hkungga ndai hte e, rai manu dan ai, anhte ndai ja ai, ndai hte galaw da ai jawp hpe e, la nnan kaw na, num nang hpe masat sumri ap ya ai ga, nga ai e. Ngai Maran Sutnawng Awng gaw, ngai Maran Sutnawng Awng gaw, nang Hkum San Ja Awng hpe, nang Hkum San Ja Awng hpe, ndai shawa masha yawng a man e mung, ndai shawa masha yawng a man e mung, Karai Kasang a man e mung, Karai Kasang a man e mung, tsawra ai hte, tsawra ai hte, hkungran la ai ga shani a gasat, Sutgan sali wunli mahkra mung. Sutgan sali wunli mahkra mung. Nye a hkumhkrang mahkra mung. Nye a hkumhkrang mahkra mung. Ap ya ai sakse tai na matu. Ap ya ai sakse tai na matu. Ndai lachyawk hpe ap ya de ai law. Ndai lachyawk hpe ap ya de ai law. Ngai Hpung San Jau Awng gaw. Ngai Hpung San Jau Awng gaw. Nang Maran Sut Naw Awng hpe. Nye a hkum hte reng. Shi hpe. Shi hpe. Tsawra hkungga la. Tsawra hkungga la. Lanu lahku. Lanu lahku. Makawp maga nga na nngai. Makawp maga nga na nngai. Hkam kaja timung. Hkam kaja timung. Machyi makaw hkrup timung. Machyi makaw hkrup timung. Lu su nga mai timung. Lu su nga mai timung. Matsan mayam hkrum timung. Matsan mayam hkrum timung. Kaja timung. Kaja timung. N kaja timung. N kaja timung. Lam shagu hta rai timung. Lam shagu hta rai timung. Kaga num ni hpe n masen ai sha. Kaga num ni hpe n masen ai sha. Prat tup jaw lup na. Prat tup jaw lup na. Nye a hkungran num majing. Nye a hkungran num majing. Shatai sa na ni ai. Sakse tai na matu mung. Sakse tai na matu mung. Nye a tsawra ai. Nye a tsawra ai. Shawang myit yawng hte. Shawang myit yawng hte. Sutgan sali wunli mahkra mung. Sutgan sali wunli mahkra mung. Nye a hkumhkrang mahkra mung. Nye a hkumhkrang mahkra mung. Ap ya ai sakse tai na matu. Ap ya ai sakse tai na matu. Ndai lachyawk hpe ap ya de ai law. Ndai lachyawk hpe ap ya de ai law. Ngai Hpung San Jau Awng gaw. Ngai Hpung San Jau Awng gaw. Nang Maran Sut Naw Awng hpe. Nang Maran Sut Naw Awng hpe. Tsawra ai hte. Tsawra ai hte. Hkungran ai ga sadi. Hkungran ai ga sadi. Masat sakse tai na matu. Masat sakse tai na matu. Nye a tsawra ai shawang myit hte. Nye a tsawra ai shawang myit hte. Hkumhkrang sali wunli. Hkumhkrang sali wunli. Mahkra. Mahkra. Ap ya let. Ap ya let. Ndai na a hkumhkrang. Ndai na a hkumhkrang. Sali wunli sutgan hte. Sali wunli sutgan hte. Ja lachyawk hpe. Ja lachyawk hpe. Nye a lata hta. Nye a lata hta. Sakse tai na matu. Sakse tai na matu. Hkap la nngai law. Hkap la nngai law. Dai hkap la da sai hpang, ya, num nan kaw na, la nan hpe masat lachyawk chyawk ya, tai na. Gai, ya shi, mayu 12 sha kaw na, tama, anhte la nan hpe, nan ga shaka sit nna, masat hkungga nga u. Ya dai gaw, bawng amyu sha ni gaw, dum hkring nga hkring hte, nhtum n-ga re ai. Ndai gaw, Karai Kasang a mungga ntawng nhtum ngu hpe, nhtum shangun ai nhtum rai nga ai. Ndai nhtum gaw, mungga hte yet re ai nhtum ga hpe ren, ahpri rai nga ai. Dinghku de sa wa ai lam yawng hte hta, dinghku hpe woi awn na matu, shawng lam hkyen na matu, Karai Kasang mungga hte ren, woi awn sa na matu, kamhpa hte dinghku la nna dinghku kawa hpe, mayu masha, ndai dinghku mung jan nna ap ya, ap nga ai. Dai hpang e, anhte ndai nhtum n-ga ndai gaw, ginre mase gade mahkra hte hpe, anhte yen seng kau lu ai atsam rawng ai. Dai hte, anhte n ra ai hte hpe sep di kau rai nna, jahtum jahkrat la ai lam shi hte rai atsam ai rawng ai. Dai majaw, ndai dinghku hta, mungga ndai hte rai sadi nga ai hte maren, dinghku hta myit yawng dinghku hta, shawng lam hte woi awn, dai nan ndai dinghku hpe, hpa shatai hten ntsa n nga, n nga nan hku gaw, ndai na ntsa, dai hkoi sa wa gaw, ma, mayu ni kaw na, mayu sha kaw na, ma, ap ya ai, ap ya ai, dai hte maren, ndai gaw, ja gumhpraw, nhtum n-ga, yet re nhpa, rai mung hte rawng ai. Ya ndai gaw, nhpa ngu ai gaw, anhte sutgan hte nu dan ni Ndai gaw Karai Kasang a mungga bang nna, Karai Kasang a mungga nli noi hkye hkye nna, galoi mung mungga hte maren dinghku hpe woi awn rit law, ngai dinghku kanu jan hpe mung woi awn rit law, ngu ai lam rai nga ai. Rai nna, lai sai ten hta, dinghku a matu galaw magam bungli yawng hte, dai ni kaw na dinghku a matu mungga mahkawng, sutgan mahkawng, loi jam ai hte hpe ndai kaw mahkawng nna, dinghku hpe woi awn ai hte, shawng lam de woi sa rit law, ngu ai, machyum grai sawng ai, sung ai ndai mungga nhtu hte, mungga nli nhpa rai nga ai. Ya ndai hte hta e, shingran num nnan kaw na, shingran na hte e, ndai nhtu hte e. Ga shaka ga law sai hte maren, dan nna, dan hte jang hpa ai, dai hte, Anhte ya matu hpyi ga. Hpung shingkang e rau tsang de hpring tsup ai Yehova Karai Kasang Wa e, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha hpe hpan tawn da nna, Karai Kasang a tsawra ai mungkan ga hpe e, tsawm shahkam na matu hte, ya mara sharin tsup na matu, mungkan ga hpe Karai Kasang a myit hte ai mungkan tai nga na matu, dinghku ni hpe tawn da ya hte hpan tawn da, Yehova Karai Kasang Wa e, ya dai ni, ndai Japan mungdan hta shangun nga ai, hpung kanu kawa ni, Jinghpaw Wunpawng Hkristu Jan Simsa Nawku Hpung, KCPC Japan, Nawku Hpung dinghku kanu kawa ni rai nga ai, salang hparan tsawra hte, anhte jan, Hkama Lahut Jasin, anhte kanu kawa, nat sadang sha rai nga ai, Maran Sut Naw Awng hte, anhte kanu kawa, ya, anhte hkum san, kanu kawa, Bawng Lai hkum san Roland rau sha, dai ni nang gaw anhte shayi sha ma ai, hkum san Jau Awng, hkan kani hpe Karai Kasang Wa gaw hkawn maka mayawng makawp gu sai hte maren, Karai Kasang Wa kaw na nang ga shaka la ai lam hpe e, dai ni rau sha anhte shachyam ai hte ndai gaw akyu hpyi ap nawng nga ga ai re. Karai Kasang Wa hpe tsawra ai hkungga ai hkang sha hte shayi sha yan, Karai Kasang Wa a man e mung, nawku hpung a man e mung, mayu dam a ahku kanau, kamsham ai hpung shaloi chying bat yawng a man e mung, tsaw ai, ra ai mungga nga hte maren, ga shaka yin na hkawm na, sai hte maren, dai ni Karai Kasang Wa gaw ai, anhte akyu hpyi majai nna, ndai dinghku hpe anhte ta matut de da ga ai re. Karai Kasang Wa e, ndai dinghku hta hpaw sum hkawm ga nna, dinghku a baw gaw Yesu Hkristu rai nga ai hte maren, hkan kani hpe Karai Kasang Wa myit yaw hku hkra dinghku jaw ya nna, kashu kasha, mayat maya ai hte mau hpra, zinghka wa nna, Karai Kasang a myit dik ai dinghku, chyeju hkring ai dinghku, Karai Kasang hpring shatai hkawm na, mayat maya chyeju jaw ya myit law, ngu nna akyu hpyi ga ai re. Dai ni dinghku ngu nna, de wa sai, sak hkrap kaw na, shawng lam mahkra, de wa gam lu ni ntsa rai timung, ndai mungdan na shangun nga ga ten hta rai timung, Karai Kasang kaw na man choi choi ya hte, sharu shatsang, gande shap hkat lam hpa mung n nga, ali waw guntaw gande mung n ni, hkam na ai pyaw kabu gara hte, jan hkawm na hta mungdan tup hta e, wa lu man n chye shahtoi na, mada mara hkaw sin ai chye, chyeju hte hprat mangan nga ai mahkra, Karai Kasang chyeju hkring ai dinghku, sakse hkam nga lu ga, ngu na akyu hpyi ga ai re. Dai ni, mayu maga, dama maga, kahpu kanau ni, yawng hte nang gaw tsun lu ai ni langai, dai langai ntsa rai timung, dai ni n lu sa lu ai, anhte mungga de nga nga ai ni, shangai chyinghkai anhte kanu kawa ai ntsa rai timung, ndai gaw lu sa nga nga ai, anhte kawa loi ai, tang sha ni ntsa rai timung, nang gaw nga nga ai kahpu nmai, yu dama kahpu, kanau kanu kawa ni, mayu madi ni yawng hte ntsa rai timung, dai Wenyi kabu gara chyeju tutnawng nna hte, dai ni numsha hpung shawa Jinghpaw yawng a ntsa mung, ndai hpunnan hku hpe anhte matut nna, ga shaka jaw ya ai hte, hkam hkam la sai ga shaka ntsa, matut ngwipyaw kabu gara chyeju dum na mu ga, shinggyim masha, Karai Kasang a mungga hte maren, anhte hkan nang hkan sa na ga shaka jaw ya lam hpe, Karai Kasang matut da ai hpe shinggyim masha gaw n shaka kau u ga, nga ai hte maren, dai ni ndai sport hall gaw, Madu a man e mung, hpung shawa a man e mung, mungdan up hkang ai, asuya darawng dara, mahta masa hku na mung, anhte hpunnan ga shaka jaw ya lam hpe, dinghku ngu hpe gye hte shaman yang, Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta akyu hpyi ap nawng de hpunnan shaka shaka jaw ya ra ga ai. Sumsing lamu na Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ya hte hta, anhte hpunnan ga shaka, laman htu ai lam hpe, matut na shachyen taw na re, anhte lam hta na u na, laksan hkawn nga ai kun? Laksan hkawn nga ai. Ya dai ni, Karai Kasang kaw na mungga ahkaw ahkang hte maren, rai timung, Chyoi pra ai nawku hpung kaw na ahkaw ahkang hte rai timung, mungdan asuya gaw da ai Marriage Act Policy hte rai timung, shi a mungga nga hte maren, ndai hkying dan hta, anhte Maran Sun Naw Awng hte Hpung San Jang Awng yan hpe e, dai ni hpunnan ga shaka ya hte maren, Kawa Kasha Chyoi pra ai Wenyi a mying nsang hta, ndai hpunnan ga shaka hpe ap ya, ga ai re law. shaga la, Karai Kasang a man hta hkam shaga la ai hpe e, woi awn mat wa ya ai, anhte hkam hpung sharawng wa hpe grai chyeju sai hku re. Ndai ahkying hta gaw, anhte kanang gasat la na ahkying aten re, anhte kamoi majing rai nga ai, anhte kanu kana jan Yakup Jasin kaw na e, kanang gasat la na matu, ahkying aten hta. Dai ni na mali zinghka hpe jang, shani hta e, shayi sha hpungsan ja awng hpe, tsawra kanau hku nna, anhte ningdung ningtang ni kabu gara gap tau, lum ai hte, hpan garai hpe noi manat zup lu nga ai, wunja wungrau, dinghku hpe zin lum lu ai, kanang tai wa u ga ngu, ngai kamoi hku nna ndai ja shi hte hkap kau nngai law. Chyeju kaba sai, anhte marang sut law awng hte e, hpung san ja awng yan a Karai Kasang a man hta hkrum hkra shaga da ai, nawku daw jau hpawng lamang gaw, mung grip wa maga de rai sai hku re, ndai hkying ten hta e, koi lamang hte seng nna e, anhte lit la ya nga ai, shadang hpawa hpung lasau kaw nna e, shana ya lam hpe e, tsun shana ya na matu, hkungga let saw jin ai hku re. Shawng nnan hta na, Karai Kasang a chyeju shakawn ai. Dai ni, nang mahkawng hta na, matut nna, dai ni na hta matut, nang poi hta, tingnyang kaw na woi awn ya ai, sara sarama ni hpe, chyeju na tsun hku re, nang masum hku na, pru na dum hpe, rai timung, ndai zawn, hten la ai kata gaw, anhte kabu gara ni hte, tsawra ni hte shang mam ya ai, nang na ni, ginjing hku mi lam a yawng hpe, chyeju na tsun hku re, nang ni hku na gaw, anhte ni ndai poi lamang hte, ndai matu, mu lu ai sha kaw na, mu lu ai sha kaw na, anhte ja kaw na, tsingteng hku na yang, hkoi ya ai, nang ni yawng hpe ma, chyeju na tsun hku re. Yang gaw jang, anhte poi lamang, ndai poi lamang ngu dai ten hta, anhte ni, makau kaw na Caesarea kaw, nta masha ni hku na, daw jaw ya ai, sha lamang, sha daw jaw ya ai lamang nga na hku re, yawng hkra hkrai sha, shawng lam, hkam la na matu ma sut shaga mayu ai hku re, dai gaw, 2000 chyen kaw na Caesarea kaw anhte ni, yawk katu la da ai re, dai gaw, ning, zaw san ni na, na yawk katu la sa wa ai re, na tsun na i, tinang ahkying, ga, ahkying rai timung, tinang, rau ahkying ten hta sa sha mai hku re, tinang hte i, rau ten hta sa na sa hten sha mai hku re. Dai majaw gaw, anhte ni, ndai hkaw gaw ya dai ni gaw 2000 hkra la da re majaw gaw, anhte ni hkying makai ni gaw sa i, dai re majaw gaw, ngu dai ten hta ma, anhte yawng, jawm ru wa, na she yawng pru wa sa wa ga, nna tsun kaji mayu hku re. Dai majaw, hpang jahtum hku na gaw, ramma ni, i, ramma manu nang hpe gaw, anhte sha, ten hta, sha tsup hku na, kaji hkrai lu ai lamang nga na rai, dai sha, dai ten hpe ma yawng, shang lam na, tu sut shaga hku re, shana lam na, lam sha tsup hku re, sai. Anhte, dai ni na hkungran ga shaga da ai, nawku daw jau ai lamang gaw, anhte, mung grip ai nga de rai sai, ya anhte mahkawn 3391, tsawra dinghku nga, nambat 1 hpe sha anhte jawm shakawn ga, dai ngu dai hpang, anhte ni hkam hpung sara kaba Daw Tam Ran Singgawng shaman ai hte, dai ni na hkungran ga shaga da ai, nawku daw jau hpung lamang, dai ni anhte hpung yu ga. mayat mayam, kashu kasha hkawm hkra, mayu kama kahpu kanau yawng hte dai ni chyu sa ai ni a ntsa e, rai timung, dai ni mayu shinggai shingtai kanu, dai mung kaw shanung ai kanu kani ni a ntsa rai timung, dai kaw rau sha du nga ai mayu kawa doi hte tsun kyang ai kahpu kasha ni a ntsa rai timung, dai ni kahpu kawai kanu kawa na, Maran, Kala ni e, ya, tin, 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 timung, ndai hpunau bai ning tai na matu, mayu mara de, lawa mara de, adat kasa, jang htum, jang kasa hte, lam shagu hte na hkarum la nga ai, kanu kawa ni, hpunau ni, ramma sharin sha ni, kaji kaw na kaba du hkra, kasa ni yawng a ntsa mung, ndai dinghku kaw na, dai ni, anhte dingman nhtoi shaloi ya hte kabu gara chyeju tutnawng hkring nga hte, mungkan hta daw jau ai dinghku tai wa lu hkra,